Guys, kembali lagi di channel aku. Sekarang kita lanjut part 2 ya. Tadi kan udah matang ya guys. Namanya nasinya sama ayamnya kan udah aku campur. Sekarang aku mau masak tela-tela. Nah, itu tela-telanya aku bungkus saja, nggak aku mau diamin ketutup gitu. Ya guys, ini aku nyalain kompornya. Kita nggak pakai minyak, pakailah bohong, pakailah, kita nggak pakai walaupun dari situ. Aku tadi udah taruh bumbu-bumbunya guys, kalian tunggu ya. Itu jemuran aku udah keringin tadi pagi. Wah, kabela none. Anteh biji. Guys, ini lokasi rumah-rumahan aku. Kasih lihat ya. Ini dia. Itu guys. Itu dia lokasi rumah aku. Nggak cukup. Goblok. Guys, aku taruh kalian di sini ya. Aku giniin aja ya biar nggak lama. Guys, sudah masak tela-telanya, kita buka yuk. Gua ambil piring dulu ya. Tapi piringnya udah ditaruh sama bumbu. Ya udah, kita campurin. Nih guys, kita campurin. Kita buka dulu. Panas. Kalian tinggal komen aja, nanti aku jawab. Ya guys. Udah matang nih guys. Udah aku campurin, aku mau masukin ke toples. Aduh, perkarik guys. Jatuh guys. Kita taruh di bawah ini ya. Aku banget. Oke guys, aku mau buat drama loh. Kalian nonton aja ya. Aku mau buat nih. Yaudah ya, dadah.